Ecche amar gom hobor prochar guribar maj sigibar te mul hoda bajoni gora oyede olode dan dokkine dena sombonde. Te CBC YouTube through gurinei jedukkun nahi tumi ecche suni theba, mui tomare bekkunore Jisu Khristo nange salam janangor. Te ecche ei mul hodagan durinei mui hobatte more amar murubbinore bajoni gocchon. Senotte mui tara ugure mui bohut huji hoda hongor. Te ecche somoibo mui gome guri ei puripunno guri paribattei more Issore bol shokti de hinottei Issore siyot ashirbad ok. Te ecche amar sigibar hoda, mul hoda bajoni tulo oye. Se mul hoda obode dan dokkine dena sombonde. E gom hobor prochar maj sigibar hoda se boibot 5 bak. Se mul hoda olode dan dokkine dena sombonde. Te amattun hobor puribo de dan dokkine dena sombonde, hittei dan dena, hittei Issorottei dan dokkine dena. Onek dik di ami mul hoda baji tulinei aro onek prokare ami sigibar chesta guribong. Te Issorore dan dena sombonde doje ek hitte ami dibong, karon onek dik dige te pare. Te ikko ami dan dide doje ek hitte hole malen amar mondilir onek dik di amar program hi hi thai. Hodo somoy dhormo ghor tulo pore, te hodo somoy sajjo lagede sigunor tei ei dan dokkine sombonde durinei ami manjotte ashirbad oi pari. Te mondoli unjol obattei ar bibinno hittedi manjottei ami ashirbad obattei amar hamakkai dan dena dorkar bili amar hobor pa lagibo. Senottei Christian ole malen, tar bicche judi ami ole malen amar iyen gora puribo. Te dan dokkine dena sombonde 1 lomborot amar hobor pa lagibo de, amar elabadi polim utpunno onde siyottun Issor bottei dan dena. Amar elabadi polim utpunno onde siyottun Issor bottei dan dena 1 lomborot. Te Bible ami, Bible madile, Bible-ot ami sele hobor pebong. Exodus 23 bak 19 adit. Tor jumottun polim no elapadi Issoro gorot tor ana puribo, senguri ami dekkei. Te aro Nehemiah boibot do ami ejani aro dekkei. Nehemiah 10 bak 35 adi. Bojor baguni amar jumottun polim elapadi ar je hono gajor polim pholun Issoro gorot anibattei amare hoye. Senottei amar baganot, jumot, hedot onek dik dige Issore amare sangadik ashirbad gore. Te ami guri no pacche jinis, munichore guri no pacche jinis Issore amare onek dik dige guri de. Ajar ami duk ham gurileyo, het hitti gurileyo, te bit biji ami sididi, te lagei huji, te sigun gejei udibat, gejei tuli dibattei, dangor guri dibattei, aro phol utponno obattei ami hono sini guri no pari. Issore sini bek guri de. Senottei Issore amare sangadik guri ashirbad gore. Tar ashirbad ami peide siyettun jedok bhabona guri, jodo ami tar ashirbad ami peide siyen judi babi, babi borebar no icche. Senotte tar asajjo ashirbad ami peide siyettun ami amar dan dena dok sombonde amar dorkar bili hobor par lagibo. Senottei amar nuo ela padiloi Issorbo siyot huji hoda hobattei amar onsur dan dena, onsur dan dena siyen amar lagibo. Senottei dan dena sombonde ela padi, amar ela padi polim uppuno sigundoi Issorbo siyot amar dan dena siyen hobor par lagibo. Te di lomborot olode ami palede pojugun Issorbottei dan dena. Di lomboro dan dena sombonde amar hobor lagibode, ami palede pojugun Issorbottei dan dena. Te ami Bible-ot made sele hobor pebong aro Exodus 22 bak 30 adir, aro Nehemiah 10 bak 36 adir ami poju dan dena sombonde ami dekkei. Senottei Issoror doyegan ami judi hobor pele malen, jokkene ami poju palebong, te dangor obak, te Issoror ashirbad peinei songsarot onek dik di ami Issoror ashirbad heinei heide jei. Te igun olakke Issore amare hoj penei, amattei gom obattei te bichar guride. Senottei mondoligunne Issorore baini gurinei te hujiye te paribattei, ar manje tare je ami tare hoj pede siyen hobor pebattei Issore amare poju palede siyundoi siyottun dan dibattei amare mone hoi. Senottei amar poju palede siyottun Issorbore ami baini guri pari para, tar dejchan ojar guri paribattei dhon sompot amar dibar hissu no theleyo, amar Issorbottei ami ama pojugundoi tare dan dinei ami tare baini guri pari. Senotte te amare jenne guri hoj pai, amiyo tare hoj pede siyen ama pojugundoi ami dega di pari. Senottei amattun ei amar pojugun durinei huro palei, sugor palei, sagol palei, aro onek dik diye guruyo palei, pale pari. Settun ami Issorotte doje ek amar dena, dan dena bohut amar dorkar bili siyen amar hobor lagibo. Te tin lomborot amattun hobor lagibode dan dena sombonde dhormogorot dokkeni tenga poije, ela padi, aro sak pat onek dik diye ami uppunno guride siyottun dan dena. Te Luka lekke 21 bak 1 adittun duri 4 adi som madele, ami rani milebo sombonde ami hobor pei. Polim niyom Israel dagi amolot manje je odosat tempulot Issorore suron sebona guribattei ar tara baini guribattei jokkene jebak, hali ade no jan. Siyot Issorore hottoman meye goron, hottoman te meye gore, tara dan dokkunittun hobor pa jai. Senotte iyot do ami peyede Jisu Kristo te jokkene Jerusalem mokke jatte lokken dan dokkini dedonde siyot boi roye. Te manuchchune dokkini dedonde siyot te olor guri te mane sei age. Honna honna dan dedon di. Ek dagi ektal don. Te tarar moddhe jigune nahi tara dan dedon di ekko rani mile ecche. Se rani mileboi dan baksubot poran bajebatte jeni age, tar dhon sompot jedok age, goda aji uji dilogide bana di poije, pidolor di poije dilogide. Jisu tarare holo, "Mui tomare sotto hodagan hongor, sei gorib rani mileboi tara bekkunottun bej tenga borei dilogi. Haron onyo bek manucchuno do tarar ala jala don agede siyottun Issorbore dan dilakki. Hintu te tar goribpunottun te dilogi. Tar bajibar jiyeni age, siyen bekkan te dan baksubot borei dilogi." Ami iyottun delonge Jisu te honodin honot bej no sai, iyen hobar selode olode tar monan. Te mone parane Jisu Kristore te je agene tare dilo, ei se monane Issore bo huji olo. Senotte tare dibatte monan te hobor pai. Ami hi monedi, ami hujiyedi na sit puri puri Jisu Kristore dan di, sen amar babibar seba, babile gom obo. Ek dagi ami dan di de, hodo somoy sit puri puri di pari. Ek dagi mane, "O, no dile nobo, ecche hi hem, hi gurim?" Se monan do ami di pari. Hintu iyot Jisu Kristo hoyede, ami judi tare judi hamakkai judi tare ega mone ega sinde judi sit no purine judi tare judi dan di, Issore amatte te huji oi. Senottei dhormo gorot amar dan dena sombondeyo mone prane mone hujiye Issorotte amar dan dena bohut usit. Senottei gorib rani milebo dede donan Jisu huji oye. Te ser lomborot bol dibatte dan dena. Bol dibatte dan dena. Jisu Kristo ecchede haronan olode begottun bej gunoran olode gorib manucchunotte rokke guribatte te ecche. Hodo somoy osuk bol dibatte te, bol dibar thele malen te bol de. Tar mondolir, tar bicchesune, jeune sombonde Jisu Kristo hamor suru guribatte, tar ajai ami, tar bicchesune ei songsarot ami agi. Ami hintu gom guribar sombonde honor ama hissu odhikar nei. Senottei manjor mono duk hosto ani dabi dibattei dan dokkuni sombonde ami manjotte ami ashirbad oi pari. Hintu ami dan dide sigune, sigundoi sajjo pande, sigune hei sukkan, monor dukkan, sajjo darai monor santigan pan. Senottei amattun hora porode dan dokkuni dena sombonde onek dik dige amar jinissani hom ok, bej ok, holi no gurinei Issor bottei denagan bari gunor ar dorkar. Amar nuo jumottun ela padi, sak pat, poju gunottun ami ashirbad peide siyottun, ar tenga hamede siyottun Issor bottei dhormo gorot holi no gurinei dile Issor boi bari huji oi. Senottei Malaki 3 bak 10 adit ami madele hor hebong. Sorgo singhasono doroja hulinei ei hei bore no ecche ogader ashirbad mui tomare dong na no dong, tumi more sagi so. Sengri ami Bible-ot peyei. Senettei Jisu Kristo Issore amare hoyede, mui tomare ashirbad hei bore no ecche, ashirbad mui tomare dong no no dong, tumi more sagi so. Senettei ecche ami jodokkani ei Issoro hoda sunilong, dan dena dokkuni, dan dokkuni dena sombonde nuo gurinei amar monani Issoro sot gojei dinei, tare ami hoppede amar, amattei Jisu Kristo te mocchede sei jibonor pottan ami adi jebattei tare hoj pele malen ei Christian, hadi Christian judi ami oi, ei amar hamakkai dan dena, dan dokkuni dena sombonde amar ekkoi mane ei dorkar bili siyen hor penei ei jodokkani tar hoda ami sunilong bekkune, bekkunore Issore ashirbad gorok. Amen.